Governu hasai komunidade uma-kain 200 resin, ne'ebé durante ne'e okupa rai Estadu hodi hala'o atividade negósiu iha Askol, Caicoli. Governu liuhusi ekipa konjunta ne'ebé kompostu husi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, Terras no Propriedade, Autoridade Munisípiu Dili, akompaña husi PNTL Munisípiu Dili, sesta ne'e hasai komunidade 200 resin, ne'ebé mak durante ne'e hela iha área Aspol, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun nia kotuk, tanba governu fó ona notifikasaun ba okupante hirak ne'e iha fulan hirak liubá. Governu mós fasilita transporte públiku hodi tula okupante sira-ne'e fila ba ida-idak nia munisípiu, hanesan Baucau, Ermera, Manufahi no RAEOA. Maibé okupante hirak ne'e lamenta tebes ho desizaun governu tanba seidauk iha diálogu antes atu halo eviksaun. Transporte sira prepara duni. Transporte sira mak prepara tula, agora to'o nafatin sira mak tula. Maibé ami hakarak husu ami-nia direitu de'it. Tanba sá, kolega sira bairru seluk-seluk, antes kuandu sai ne'e, sira sei fó ko'alia klaru ba sira maka bele sai, mas ami ne'e nunka mais atu be, sira-ne'e ida atu mai suba ne'e nunka ida ko'alia dehan atu sai de'it ka, atu sai iha be umiliasaun ba ami ka, la ko'alia ida ami ne'e maka ami tuur de'it triste tebes, horikalan tai udan tan ami tuur de'it iha be udan laran. Ida-ne'e maka ami sei triste loos ida-ne'e. Tanba sá maka ami ne'e labele mai diálogu ami, mai mas langsung subu de'it. Depois ida, dia buat ida katak ida be populasaun ne'e, ne'e bele hetan umiliasaun ka la hetan ka. Ida-ne'e nunka mai ida atu mai ko'alia ami. Tanba ami-nia problema ne'ebé maka ami hasoru maka lo selama loron tolu horikalan udan hanesan ne'e, ami tuur de'it udan laran. Sampai ami tuur udan laran para hein ami-nia direitu. Primeiru sira tau markasaun sira, depois tuirmai sira hanesan mai avizu. Maibé kona-ba negosiante sira ne'ebé maka balun hela iha ne'e ne'e, kuaze fatin sira-nia planu de'it dehan be atu koloka ba merkadu Manleu, maibé to'o oras ne'e seidauk hetan kolokasaun, ne'ebé ke oras ne'e balun roupa sasán sira balun tau iha uma, tau iha kos. Tanba sira seidauk hetan fatin. Tanba ne'e rekomenda ba autoridade kompetente sira atu bele toma atensaun ba ida-ne'e. Tanba husi sira-nia negósiu ne'e mak sira bele moris, hodi uza ba sustenta ba nesesidade uma laran, no mós ba oan sira-nia eskola. Ida fatin ne'e maka balun ne'ebé ke hetan fatin besik ne'e, bele ba sira-nia fatin, i balun la hetan fatin, sira ba liu sira-nia munisípiu, balun ba Baucau, balun ba Quelicai, balun ba Baguia, balun ba liu be Same sira. Tuir planu, governu sei halo eviksaun ba komunidade ne'ebé hela iha Aitarak Laran, iha Embaixada Koreia nia kotuk, no mós besik Ministériu Finansas nia kotuk, tanba hetan ona indemnizasaun husi governu. Abraão Amaral, Lúcio Correia, GMN.